pemirsa, malam ini akan mengeksplor tempat persawahan yang sangat angker. Kata warga, setiap malamnya pasti terlihat sosok makhluk astral. Dan malam ini ditemani oleh Ki Ireng yang akan menerawang semua tempat ini dan akan mengeksplor tempat ini. Gimana menurut Ki Ireng tentang aura di tempat ini, Ki? Yang saya rasakan ya Mas, Ya. saat ini memang sangat auranya sangat kental, sangat magis dan sangat angker. Nanti Anda akan saya buka Ya. mata batin Anda biar Anda bisa melihat di sekitar sini apa yang Anda rasakan dan akan saya buka. Ya, sekarang nggak usah lama-lama. Sekarang Anda akan saya buka mata batin Anda. Ya. Apakah Anda sudah siap, Mas? Siap, Pak. Sudah. Sekarang saya akan buka mata batin Anda. Apa yang akan Anda rasakan? Coba ditelusuri. Terus apa yang Anda rasakan? Terus apa yang Anda rasakan? Turutnya apa yang Anda rasakan? Saya merasakan getaran-getaran dan seperti bau-bau apa ya, ini kurang jelas, masih seperti jauh itu baunya, Pak. Apakah Anda merasakan bau-bau anyir? Iya, saya merasakan. Seperti semakin mendekat bau-bau anyirnya, apa Anda merasakan? Iya, saya merasakan, tapi kok seperti bau-bau miripnya sama kentut itu loh. Semakin dekat bau anyirnya, coba Anda rasakan lagi apakah itu kentut atau bukan? Iya, hampir mirip kentut sih. Terus Anda rasakan apa yang akan Anda rasakan? Terus apa yang Anda rasakan? Apa Anda merasakan bau anyir? Sangat-sangat bau sekali ini. Dicermati, itu bau anyir apa bukan? Iya, ini, dan leher saya seperti tidak kuat ini, Pak, berat sekali. Terus? Asuk kae wae sapa nang wong sing ngomene karo nggawa baterai iki Pak opo? Sangat menyengat, Mas. Apa Anda merasakan sangat menyengat? Iya, saya sangat menyengat dan saya ini sebenarnya heran, Pak. Gimana apa Kok yang Anda rasakan? tempat-tempat angker gini bau-bau tai ya, Pak, ini, Pak. Bukan, ini bau anyir, bukan tai. Saya kurang percaya kalau ini bau anyir, ini bau-bau tai seperti tai orang mencret, Pak. Bukan, ini anyir, Mas. Terus semakin yang merasakan semakin bau. Anda merasakan semakin bau. Ki emprus lagi. Kepotongan aja lho. Pomok tai kira ini iki. Dene wong ngising to. Ki setan, Ki. Setelah saya bangsat emu, Bapak Dopo, kan wong sing Bapak Domen iku ya, bangsat kuwi. Karen bocah asu teles kok. Ana wong ngising jare pada setan. Karan kireng asu kok wong ngising darani setan asu.